ឥឡូវយើងមកកន្លែងមើលនៅខេត្តកំពង់ស្ពឺម្ដងបាទចាអាងស្តុកទឹកទំនប់ចាន់ថ្នាល់ត្រូវបានអាជ្ញាធរឃុំឃុកឃិតគ្នាចេញលិខិតកាន់កាប់និងចាក់ដីរំលោភយកធ្វើជាកម្មសិទ្ធិទាំងបំពេញច្បាប់បាទចាអាងស្តុកទឹកទំនប់ថាន់ចាន់ថាល់ឆាក់ចាន់ថ្នាល់ចាត្រូវបានអាជ្ញាធរឃុំឃុកឃិតគ្នាអនុញ្ញាតឲ្យចាក់ដីរំលោភយកធ្វើជាកម្មសិទ្ធិទាំងបំពេញច្បាប់ទោះបីជាអភិបាលស្រុកចេញលិខិតផ្អាកចំនួន3លើកនិងមន្ត្រីធនធានទឹកនិងអូតូនិយមបានស្នើសុំគោលការណ៍ទៅអភិបាលខេត្តកំពង់ស្ពឺដើម្បីមានវិធីនៃការទប់ស្កាត់សកម្មភាពបោះបង្គោលនិងចាក់ដីរំលោភយកធ្វើកម្មសិទ្ធិប៉ុន្តែគ្មានប្រសិទ្ធភាពប្រជាពលរដ្ឋបានឲ្យដឹងថាដីទំនប់ចាន់ថាលស្ថិតក្នុងភូមិគោកសណ្ដែកឃុំក្រាំងជែកស្រុកឧដុងខេត្តកំពង់ស្ពឺត្រូវបានមន្ត្រីក្រមរក្សាឃុំក្រាំងជែកខុបខិតគ្នាចេញលិខិតកាន់កាប់និងប្រើប្រាស់ទាំងបំពេញច្បាប់ព្រមទាំងអនុញ្ញាតឲ្យចាក់ដីរំលោភយ៉ាងក៏ក្រើនក៏ក្រើនចា៎ប្រជាពលរដ្ឋបានបន្តទៀតថាលោកជេងខឿនមេឃុំក្រាំងជែកនិងស្មានស៊ីញ៉េលើពាក្យស្នើសុំកាន់កាប់ប្រើប្រាស់ដីធ្លីរំលោភយកដីបឹងរបស់រដ្ឋធ្វើជាកម្មសិទ្ធិផ្ទាល់ខ្លួនដែលមានទំហំ25ម៉ែត្រគុណនឹង40ម៉ែត្រប្រជាពលរដ្ឋបានបង្ហើបថាបច្ចុប្បន្នដីអាងស្តុកទឹកចាន់ថ្នាល់ត្រូវបានឈ្មោះមឿនថុននិងប្រពន្ធឈ្មោះទឹមស៊ីណាបោះបង្គោលរបងពាត់និងចាក់ដីបំចាក់ដីសាងសង់លំនៅឋានដោយខុសច្បាប់ដោយខុបខិតគ្នាជាមួយនឹងមន្ត្រីក្រមប្រឹក្សាឃុំតែម្ដងពាក់ព័ន្ធសកម្មភាពចាក់ដីរំលោភអាងស្តុកទឹកចាន់ថ្នាល់នេះត្រូវបានលោកងួនវាសនាអភិបាលស្រុកឧដុង្គចេញលិខិតផ្អាកការចាក់ដីនេះចំនួន3លើកកន្លងមកហើយប៉ុន្តែគ្មានប្រសិទ្ធភាពនោះទេយោងតាមលិខិតផ្អាកចាក់ដីលើកទី3លេខ116សជណចុះនៅថ្ងៃទី11ខែឧសភាឆ្នាំ2018បានជម្រាបដល់លោកមឿនថុននិងប្រពន្ធឈ្មោះទីមស៊ីណាផ្អាកសកម្មភាពចាក់ដីរំលោភយកដីយកធ្វើកម្មសិទ្ធិរបស់រដ្ឋដីអាងស្តុកទឹកទំនប់ចាន់ថ្នាលស្ថិតនៅផ្លូវលេខ1440ក្នុងឃុំក្រាំងជែកដោយរដ្ឋបាលស្រុកមិនអនុញ្ញាតឲ្យចាក់ដីសាងសង់ឬផ្ទេរសិទ្ធិលើដីនេះឡើយដោយរងចាំការសម្រេចពីលោកអភិបាលខេត្តសិនលោកញ៉ាញ់ជាជួយផនចាឈ្មោះបកគាត់ទៅណាលោកប្រធានមន្ទីរធនធានទឹកនិងអូតូនិយមខេត្តកំពង់ស្ពឺបានស្នើសុំអន្តរាគមទៅលោកអភិបាលខេត្តកំពង់ស្ពឺដើម្បីមានវិធីនៃការទប់ស្កាត់ការបោះបង្គោលលើដីក្នុងអាងស្តុកទឹកចាន់ថ្នាល់និងសាងសង់សំណង់នៅលើដីប្រឡាយដែលមានទំហំ25ម៉ែត្រគុណនឹង40ម៉ែត្រប្រធានមន្ទីរបានអះអាងថាអាងនេះជាអាងស្តុកទឹកដ៏សំខាន់សម្រាប់បម្រើដល់ការស្រោចស្រពនិងប្រើប្រាស់របស់ប្រជាពលរដ្ឋដែលរស់នៅជុំវិញអាងទឹកទាំងរដូវប្រាំងនិងរដូវវស្សាលោកញ៉ាញ់ជាផនប្រធានមន្ទីរធនធានទឹកបានចាត់ទុកថាទង្វើខាងលើនេះជាគំរូអាក្រក់ដល់ប្រជាពលរដ្ឋដែលរស់នៅក្បែរអាងទឹកនិងធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ដល់គម្រោងអភិវឌ្ឍប្រព័ន្ធស្រោចស្រពផងដែរបាទចា៎ទៀតទៅគាត់ផ្កើណាគេមានការជួងដំណឹងដល់តែ3ដងហើយគាត់នៅតែហ៊ានធ្វើអាហ្នឹងដោយសារអីមកពីមូលហេតុអីគឺមកពីអាញាធរគាត់អសមត្ថភាពចា៎បាទគាត់អសមត្ថភាពក្នុងការទប់ស្កាត់និងបង្ក្រាបចា៎ពួកយើងដឹងហើយថាបឹងចន្ទនាហ្នឹងអ្នកណាក៏ដឹងអ្នកណាក៏លឺដែរយើងបើសិនតែយើងជិះពីកំពង់ស្ពឺយើងតាមច្បារមនយើងទៅត្រង់ទៅឃើញបឹងដល់ធំល្វឹងល្វើយញ៉ាចាបាទហើយស្តុបទឹកបានច្រើនទៀតចាខួបប្រាំងខួបវស្សាអាចដែរឃើញរីងទេបាទអញ្ចឹងវាជាសារៈជាបឹងមួយគេថាមានសារៈសំខាន់សម្រាប់សាធារណជនដែលគាត់ត្រូវការប្រើប្រាស់អញ្ចឹងដោយមនុស្សគេថាមានមហិច្ឆតាចាសច្ចៈមើហ្នឹងហើយបាទសច្ចៈមើវាគេហាមអត់គេខ្វាត់អត់ហាមហ្នឹងនៅតែចាក់ទៀតទោះបីយ៉ាងណាយ៉ាងណាក៏ដោយគេហាមឃាត់យ៉ាងណាក៏នៅតែចាក់លុបចា៎ដោយសារអីដោយសារគាត់បានថាមានការខុបខិតជាមួយនឹងគេថាមេឃុំ
mê khung mê phung chẳng bà sân chỉ ăn miên phơi kêu vì bố quát xu thở ai chạm bàn ọt bố không khung bạc quạt nè bà lúc mê khung chèn thương nè bà chẳng bàn tha mau bị bố quát nâng ạ sả mặt tập hiệp miên ca bằng crab nát phước ấy bán thôi tư bà anh thưa bản năng bán bà thưa bản năng bán ngày của anh thưa đại bà anh thưa tam chẳng chôn cao khnề quạt khục khật khnề quạt quạt xạ là bong á bà tua bay miên dịch đây trên màu bạc cả màu hàm quạt dạng ná có quạt nơi tại bản tỏ xua tha nơi khnông khai mùi nơi mùi miên tay tầm miên cái thà thân ạ đất nôm đầm bay sầm rạch em này nè tại bờ thân ạ đất nôm nâng ạ quạt miên phim cầm sau ý quạt chill quạt cất tha rương nâng mần mến chỉ rương thông ấy bà con chẳng đăng mơ chạy nâng vì ta chạy nâng vì bàn á bà ban ngay khỏi biết cả lấy băng nâng cả lò mò bật lọp ấy cả nhà ôi cái miên cái xạ cho ra nè cả lò mò bật lọp miên kì vô cả lấy à xa xuyên tớ cài vô đầy vô ạch đầy vô ấy của miên đây tại tớ ban hàm khọt từ mình có đọ từ mình ở từ bà chẳng à lấy chua rương tiệt đại bị chia bộ rốt mà cua xa tàu như hai tay dương tục cắt ở bàn mau bị dương trên nhà nhà trên ban can cap đây thì phổi không khung dương đăng ấy tha paul pa paul cả lại na kha chia sản bát bao rốt còn đã băng môi chia sản bát bao rốt số thạc nông nông niêm dương chia bị chia bộ rốt chia mê khung mà rút bà hai tay bàn dương ớt miên bị thiên cả dương tục cắt ở bàn không khung luôn anh phong anh ấy dương mình toàn vậy đó thân hạ đất non khai đấy dương tâm dây tâm mê khung ấy đại quan nó to lắm bà con nó to lắm nó to không tạm đó đây con ăn miên đạp bị mục thì đây con vô ta đạp bị cào bây giờ con miên đạp bị cơ mục vô mà mờ thạp đầy nên chỉ đầy bọ rót cầm một sợi bọ rót chỉ bằng an xem đẹp và chia bọ rót non ca bọ co và chia bọ cam sợi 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 ấy đó cả nhà bà ca phở tất cũng đọc tất ấy viên biên sản xâm khăn bài năng thấy chưa bờ sân thì phụ quát tuần riêng mà đó mà nẹn tích châu tử bà quát tuần ơi can là bài nó còn phở có đẹp thở bọt chương rồi còn thở phở về ếp xinh xinh thua ấy tất nắng miên miên bài nhà cuối tất đất nắng chia bởi phê tất bằng hay sản chia bố rốt con tay tay châu tư cái là ở đong tất nhiều tập ra chỉ lẽ cả đại cru xa buổi đập bón đang về cái thà ở thị trấn phụ quan lẽ cả đại cái thà pra lẽ cả đại ở pi pi bờ rồng mà ran bao quát máu và ba chia tổng lọp pi bờ rồng mà ran và chân rương nâng về dương dễ ở thơ cứ mau bị nặng khai khùng chìm xe cứ khai mau quạt là vốn bờ sân chia quan là vốn mình ai chứ mà cru xa nâng mình ai thưa tất cả đi cái nhá bà mình ai thua được cái đấy chân sau mọi lúc mê khung nó quát cả lấy mưa cho bác không bà cũng cần để thưa ấy admin đăng dạy chân thật tận đây luôn anh đầm bón luôn anh can cặp nông niêm luôn anh chỉ mê khung thưa ấy hay cho cái tranh cả đá mau bảo man xa ấy bay bay xa hay số thầy ban ăn ở bót ban bằng crab nữa top scat ban nữa nông niêm nhưng chỉ mê khung mẹ này dương tử là tốt scat nó ngay, bật thưa mình cát dương chóc trên tử, ok đẹp xe gì tôi ăn thưa mình mà đòn, bà nơi tập đó cho là ấy tiền, anh ấy dương gì chăng, bà, hối bia chi sầm bát rum ba rót, mình men chi bọc bọc cốt, bà sân chi bọc bọc cốt, anh ấy dương ở hiện tự tha, tự gì thế hối ba po là sân sải thiệp bọc cốt, bà anh ấy việc qua ấy cả lại nơi, nâng chi băng ta. Băng bò rót ta hạt ấy ban dương từ riêng nó rưỡi còn đây nó chấm bón nó vào tam dương đăng tới cứ đây đầm bón nó cứ bị chập đàm làm thay cái nha ba cái bông sứ cứ đây cái bông tay trời pan tay mà đòn cà phù lô phù ấy cứ miền prong miền bình đắng cả nhà ba chắc hai chị con cất bài năng hay rưỡi còn con miền này cái thà ở ắt tháp bị giàu anh mình ra bờ khăn ông nó bờ dương về ở tới con miền ca khúc khách bờ sân chỉ khăn ông niêm quạt chỉ bay khung quạt mình sừng nhẹ từ lư ở bà sừng nhẹ từ lư kia còn hiện trạng đấy đấy nha kia mà giết bờ mê không ở phố mà kia mà giết bà nha à lời dương